Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te 11 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, Yeˍsuˆ geh beuˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po paˇ lo huˉ taˍ leh, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ deh taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw yawˇ loꞈ e leh, iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ k'ai tuˬ Siˉmonˍ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw mui taˍ leh chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ piˇ ve hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh, ngaˇ g'a tuˬ nawˬ ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ g'aˇ hteꞈ te ve htawˇ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, ngaˇ geh maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ tzuhꞈ paˇ neˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ, yawˇ hui laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo yawˇ bawˆ sheˍ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Siˉmonˍ leh yawˇ geh chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ geh teˇ geh kanˉ te ve yawˇ ve awˬ chawˇ Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ htawˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ deh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve awˬ lawn. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve g'uiˬ po htaꞈ awˬ meh shehˆ meh piˇ taˍ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po, Tiˇbeˍriˆ g'uiˬ po, Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po k'oˆ leh awˬ meh meh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'ehˬ hpawˇ 8 laˆ, k'ehˬ leh zuhˬ hpawˇ 13 laˆ zuhˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ 680 feet, 680 peˍ nehˬ kuiˬ lo cawˬ ve g'uiˬ po teˇ maˬ hpehꞈ leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo tawˆ e ve iˉ kaˆ chi lehˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ hpehꞈ la leh suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui lehˬ, g'uiˬ po chi ve hk'aw lo ngaˇ ca caˇ ve ngaˇ ca shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ yawˇ hui teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve maˇ g'a. Haw loꞈ k'oˍ htaꞈ dehˬ taˍ leh geuꞈ teˇ hpaˍ tsuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ leh, iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ k'awꞈ jiˆ k'ai leh k'aw jaw hk'e te shawˍ leh chaw moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˇ g'a tuˬ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, aˉ nyi haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui te ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ htaˇ, g'awˬ maˇ g'a, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve. Chi pa taw yawˇ ceh tiˉ maˇ g'a leh, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve nyiˇ hkeh k'awꞈ g'awˆ kuiˬ g'a aˬ laˬ hk'e biˇ biˇ k'ai leh, haw loꞈ k'oˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu tuˬ keu ngawˬ k'ai ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ chaw ca shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, ngaˇ ca paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ g'uiˬ pfuhˍ lo ceh teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Peˍtruˆ lehˬ teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a leh, yaꞈ nyi awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ geuꞈ htaꞈ tsuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ ve yoˬ. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ k'awꞈ jiˆ k'ai a leh, pehˬ shaˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ lehˬ, oˇ teˇ hkui ngaˇ ca ve haw loꞈ k'oˍ maˇ heˆ. K'aw jaw bon maˍ tuˬ ve k'aw jaw teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ k'aw jaw hk'a shuˍ te leh chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ teˇ co-e maˇ mawˬ jaw ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi maˇ hpehꞈ ve, meuˍ duˇ leh haˉ htaw ve hk'e le, Peˍtruˆ ngaˇ ca leh teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'aw jaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ loˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 63 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ awˬ pon yawˇ te ve maˇ g'a hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a ca tuˬ loˍ ve law tehꞈ henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ na yuˬ ve yoˬ. Bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi ve awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'aˬ htaˇ g'a ca tuˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ g'a ca tuˬ ve, ngaˇ hk'aoꞈ chehˇ ve le, hk'aoꞈ k'aˆ ve le, hk'a peu-eˬ Peˍtruˆ shiˍ ve le. Ngaˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi ve a ceh cuˇ leh ngaˇ ca caˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve a. Oˇ k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi ve aꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve, awˬ lawn maˇ shiˍ shehˍ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai k'oˆ ve chi, hteˇ k'oˆ k'o g'awˬ hk'aˆ gaˇ k'o g'awˬ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ le. Ngaˬ teˇ haˉ maˇ ca teˇ hkeh maˇ g'a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ ve yawˇ shiˍ ve yoˬ. Ca taw Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai, nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi maˇ g'awˬ hk'aˆ law le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh, Ngaˬ teˇ haˉ maˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ geuꞈ htaꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, k'ai gaˇ maˇ k'ai gaˇ te te k'ai ve naˍ maˇ heˆ leh, peuˇ nyi ma pawˆ jaˇ ve hk'aw k'ai ve naˍ maˇ shiˍ-oꞈ. Maˇ te k'o maˇ hpehꞈ dawˇ leh te ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ-oꞈ. Geuꞈ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ hk'a biˇ g'a, anˇ lawꞈ lawꞈ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ ceh kaꞈ maˇ dawˇ. Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve haw loꞈ k'oˍ g'a k'awꞈ ngaˬ leh haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ hk'aw keu htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi ve aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hpehꞈ ve law. Ngaˇ ca paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ piˇ le. Ngaˇ ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ le. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve laˇ, ciˉ caˬ hu caˇ ve laˇ, taˇ kaˍ te ve laˇ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ le ngaˬ hui. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ jaw maˇ mawˬ jaw ve anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, Peˍtruˆ htaꞈ ngaˇ hk'a biˇ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ mawˬ la le. Ngaˇ caˇ paˍ maˇ heˆ-oˬ yawˇ chi. Yawˇ ve co ha awˬ pon yawˇ dawˇ nyi la ve, Oˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi daꞈ kehˬ ve chaw law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ geh ciˉ tawˆ k'ai laˇ-oˆ k'oˆ leh Peˍtruˆ lawˬ hkawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw maˇ awˬ ve a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ maˇ mawˬ le. Chaw maˇ awˬ ve a shu yawˇ venˇbaˆ yawˇ maˇ shiˍ. Maˇ awˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ daꞈ a hteˇ ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ cawˬ jaˇ ve pa taw ngaˇ ca kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Ngaˬ geh tawˆ k'ai laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ-oˬ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ k'oˆ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Peˍtruˆ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Taˇ kawˆ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. A suhˍ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve le. Iˉsaˍyaˆ bon yehˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Keˍruˇbeˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ to chaꞈ chiˆ jaˇ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ teˇ maˬ htaꞈ beˆ laˇ leh yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ dawꞈ laˇ leh yawˇ daꞈ kehˬ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ daꞈ kehˬ la htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve. Choˬ kaˬ lo kaꞈ Peˍtruˆ kaꞈ, Ngaˬ lehˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ ve yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai laˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ venˇbaˆ yawˇ yaꞈ yeunˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ pon k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, yawˇ hui ngaˇ ca paˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hpehꞈ la ve awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai g'a ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ hui naˍ paw hk'aw a ciˉ ciˉ mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ kaˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh kaꞈ yawˇ hui bon hkawˇ na leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ peuˬ k'o, Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nyi ma hk'a peu-eˬ dawˇ cheˆ peuˬ leh, yawˇ ve mawˇ haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ponˬ laˬ htaˇ k'o taˇ peuˬ hk'e yaꞈ shawˉ k'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˇ caˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, haw loꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ, miˇ yaˇ yehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ chehˇ le? Meuˍ duˇ leh haˉ htawꞈ ve hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ peu chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ. Peuˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Peuˬ k'o, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le g'aꞈ te. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ pa piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ g'aˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peu awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ cawˬ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ cawˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ cawˬ ve, ceˇ caˬ hu caˇ paˍ cawˬ ve, taˇ ka naˬ hk'aˉ te paˍ cawˬ ve, teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga pa caˇ paˍ cawˬ ve, ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa po teˇ ha pa g'aˇ ga caˇ paˍ cawˬ ve hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ paˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi po teˇ nyi ceh g'a hpfuhˇ g'a tuˬ ponˬ kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve te kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh te chehˇ ve hk'e nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw awˬ bon g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ htaˇ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ biˇ la maˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a ve, henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ la puiˉ la ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve k'o nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ gu leh maˇ dawˇ tawˆ-o tehꞈ k'oˆ laˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hkanˍ gu chehˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve a naˬ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ maˇ ponˬ laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ ponˬ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve naˆ tsuhˇ htaꞈ yehˇ ve kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ naˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ chaw hui laˬ loˬ. Venˇbaˆ mawˇ hpu hawˬ ve chaw hui laˬ loˬ, yawˇ htaꞈ hpu na tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e ve. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˬ